Muzina la Tate, ndila Mwana, ndila Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Ndikulandireni abale ndi alongo ku program yathu ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndila chinayi 24 April. Ndila chinayi Sabata yoyamba ya nyengo ya Pasaka. Ndipo lero mawu athu oyamba akuchokera ku ntchito za atumwi chapter 3 verse 11 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Maria Chimwemwe Kadamanja kuchokera ku St. Albert the Great Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ndi Salimo 8 verse 2 kenaka verse 4 mpaka 8. Uthenga wathu wa lero ndi Luka 24 kuyambira verse 35 mpaka 48. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Poya, are missionaries of Africa, kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za atumwi. Munthu uja adakangamira Petro ndi Yohane, ndipo anthu onse adadabwa. Nawo athamangira ku khonde lotchedwa khonde la Solomoni. Pamene Petro anaona zimenezi, analankhula nawo anthuwo anati, "Inu Aisraeli, bwanji mukuzizwa ndi zimenezi? Bwanji mukutiyang'ana ngati kuti tamuyendetsa munthuyu ndi mphamvu zathu? Kodi mukuyesa kuti ndi chifukwa choti ndife opembedza Mulungu kopambana? Iyayi. Koma Mulungu wa makolo athu Abrahamu, Isaac ndi Yakobe anapereka ulemerero kwa Yesu mtumiki wake. Inu munampereka kwa adani ake ndi kumkana pamaso pa Pilato, pamene Pilatoyo anatsimikiza kuti ammasula. Yesu anali woyera mtima ndi olungama, koma inu munamkana, ndipo m'malo mwake munapempha kuti akumasulireni chigawenga. Munapha wopatsa moyo, koma Mulungu anamuukitsa kwa akufa. Ife ndi mboni za zimenezi. Munthu uyu, amene mukumuona ndipo mukumudziwa, wakhulupirira dzina la Yesu. Chikhulupiriro chimene ali nacho mwa Yesu ndicho chalimbitsa miyendo yake, chamchiritsa kwenikweni monga inu nonse mukuoneramo. Ndiponso tsopano abale anga, ndikudziwa kuti inu ndi akuluakulu anu munachita zimenezi mosadziwa. Koma Mulungu ananeneratu mwa aneneri onse kuti wodzozedwa wake wolonjezedwa uja adzamva zowawa, ndipo zinachitikadi momwemo. Tsono tembenukani mtima ndi kubwerera kwa Mulungu, kuti akufafanizireni machimo anu. Motero Ambuye adzakupatsani nthawi ya mpumulo, ndipo adzakutumizirani Yesu uja amene anasankhiratu kuti akhale mpulumutsi wanu. Iyeyo anayenera kukhala kumwamba mpaka nthawi yokonza zonse kwatsopano, monga Mulungu ananenera kuyambira kalekale mwa aneneri ake oyera mtima. Paja Mose anati, "Ambuye Mulungu adzasankhula mmodzi pakati pa abale anu, kuti akhale mneneri wanu monga ine. Mudzamvere zonse zimene iye adzakuwuzeni. Aliyense amene sadzamvera mneneriyo adzamchotseratu mwa Israeli ndi kumuwononga." Ndipo aneneri onse analankhula, kuyambira Samueli mpaka onse amene adadza pambuyo pake. Ankalalika za masiku omwe ano, zimene Mulungu analonjeza kudzera mwa aneneri zokhudza inuyo ana awo. Momwemonso chipangano chimene anachita ndi makolo anu chikukhudza inu ana ake. Paja anawuza Abrahamu kuti,
mwa chidzukulu chako china ndidzadalitsa mitundu yonse ya anthu apa dziko lapansi. Choncho Mulungu atasankhula mtumiki wake anayamba kumtuma kwa inu kuti akudalitseni pakuthandiza aliyense mwa inu kusiya njira zake zoyipa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Pa nthawi yomweyo ophunzira awiri aja adafotokoza zimene zidachitika pa njira paja, ndiponso mmene iwo adamzindikirira pamene iye ankanyema bredi. Iwo akulankhula choncho, Yesu mwini wake adazayimirira pakati pawo nati, mtendere ukhale nanu. Koma iwo adadzidzimuka nkuchita mantha poyesa kuti akuona mzukwa. Tsono Yesu adati, mukuvutikiranji, mukuzipheranji ndi mafunso mu mitima mwanu? Onani manja anga ndi mapazi anga kuti ndine ndithu. Kuzani muone paja mzukwa ulibe mnofu ndi mafupa monga mukuona kuti ine ndili nazo. Atanena zimenezi adaonesa manja ake ndi mapazi ake. Iwo sankakhulupirirabe chifukwa cha chimwemwe, ndipo adathedwa nzeru. Tsono Yesu adawafunsa kuti, kodi pano muli nako kanthu kakudya? Adampatsa chidutsu cha nsomba yootcha. Iye atalandira nsombayo adayidya, iwo akuona. Kenaka adawuza kuti, nzimene zithu zimene ndinkakuwuzani pamene ndinali nanu. Paja ndinkanena kuti zonse ziyenera kuchitikadi zimene zidalembedwa za ine mu malamulo a Mose, mu mabuku a aneneri ndi mu buku la Masalimo. Tsono adawathandiza kuti amvetse bwino malembo. Adawuza kuti zimene zidalembedwa ndi izi, zakuti mpulumutsi wolonjezedwa uja adayenera kumva zowawa nkuuka kwa akufa patapita masiku 3, kuti mu dzina lake mawu alalikidwe kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira ku Yerusalemu, mawu akuti atembenuke mtima, kuti Mulungu awakhululukire machimo awo. Inuyo ndinu mboni zake za zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lero kuti timvesese mawu athu oyamba, tiyenera kukumbukira mawu amene tinawerenga dzulo. Mawuwo anatiuza kuti Petro ndi Yohane adapita ku nyumba ya Mulungu, adapita ku tempile. Tempile inali nyumba ya mapemphero yayikulu kuposa nyumba zonse zimene zinali mu Israeli. Iwo adali ndi tempile imodzi yokha, komwe adali wololedwa kuchita nsembe, koma anali ndi nyumba za zing'ono za mapemphero amene amachulidwa kuti sinagoge. Ndipo mu sinagoge sangapereke ngati nsembe ya mbuzi ayi, koma nsembe zonse zimachitika ku Yerusalemu mu tempile. Iwo akupita ku tempile chifukwa ndi Ayuda, ndi nyumba ya mapemphero ya Ayuda. Iwo akupita kuti akapemphere ndi Ayuda anzawo. Ndipo sanalowe anaona kuti pakhomo pena
panali muntu wopempha akupempha chifukwa ndi muntu osapenya, akupempha chifukwa ndi muntu kuti alibe zotheka kuti aende, ndi muntu wosaenda. Ndipo munthuyo ankayembekeza kuti Petro ndi Yohane mwina nawonso amthandiza monga momwe anthu adazolowera kuchitira, ampasa ndalama kapena zina zake zothandiza moyo wake wathupi. Koma tsopano adakumana ndi anthu amene akusiyana ndi othandiza ena onse. Petro ndi Yohane adamuuza kuti ife chuma tilibe, golide tilibe, siliva tilibe, koma mu dzina la Yesu tikukuwuzani kuti uzuke uyende. Munthuyo anayambadi kuyenda. Ngakhale munthuyo anathandizidwa, anapasidwa mwayi woti ayendenso, Petro ndi Yohane anagwa mu mavuto ndi asogoleri wa Yuda. Asogoleri amenewo sanasangalale ndi zimene zidachitika, ndipo anawagwira Petro ndi Yohane kuti azafotokoze bwinobwino za zimene adachitazo. Petro ndi Yohane ali mu manja mwa Ayuda. Iwo adafunsidwa kuti afotokoze bwinobwino kuti zimene zidachitika zikutanthauza chiyani, komanso kuti adagwirisa ntchito zina la yani kuti achite zimenezo. Tikumbukire ngakhale Yesu adawuzidwa kuti akutulutsa ziwanda ndi mphamvu za ndani? Mkulu wa madimone, mkulu wa mizimu yoyipa, imene ndi Beelzebulu. Ndipo Yesu nso anawafunsa kuti kodi ngati ine ndikutulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Beelzebulu, kodi ophunzira anu nawonso, ophunzira a Ayuda nawonso ankatulutsa ziwanda, ankachirisa anthu? Iwo akutulutsa mizimu yoyipayo ndi mphamvu ya ndani? Ndipo Ayuda sanayankhe mpaka lero. So chimodzimodzi akufuna kuti ophunzira a Yesu afotokoze kuti iwo akutulutsa ziwandazi ndi mphamvu ya yani. Ophunzira a Yesu akuzunzidwa mu njira imene Yesu anazunzidwa. Abale, ophunzira a Yesu anali wokonzeka kuti afotokoze za Yesu kwa Ayuda amene adafunsa, ndipo iwo adafotokoza kuti zimene zidachitika ndi mu dzina la Yesu. Yesu amene adauka kwa akufa, Yesu amene iwo adampereka kumanja wa anthu amene sali Ayudanso, Pilato, kuti amweruze. Pilato adagamula kuti Yesu aphedwe. Yesu yemweyo ndi amene dzina lake akugwirisa ntchito kuti apulumutse anthu, apulumutse munthu uja. Nafenso tiyenera kuzindikira kuti Yesu amene ife tikumkhulupirira, Yesu amene ife tikumpembedza, Yesu amene ife tikupempha chitandizo chake, ndi omwe uja amene munyengo ya Lenti tinkakumbukira masauso ake. Ndi munthu mmodzi, ndi Mulungu mmodzi. Ndiye amene adavomera masauso onsewa. Ndiye amene adaweruzidwa ndi Pilato. Ndiye amene adapachikidwa pa mtanda. Paulo woyera adanena kuti tikulalika za Yesu amene adapachikidwa pa mtanda. So ndi uthenga umodzi ndi Petro ndi Yohane mukuyankha kwawo pakati pamaso pa akulu a Yuda. Nafenso
Mulungu akuze chikhulupiriro chathu kuti tiziyankha popanda kuchita mantha za Yesu. Mawu a Mulungu akwaniritsidwe mu moyo wathu lero ndi nthawi zonse. Amen. Hallelujah.